kai si ikatakenndu? Yesus Dibata kami waktu kam i doni enda. Uga murid-muridNdu ngantusisa? Bage kalah ban kami ngantusi kai si ikatakenndu man kami wari enda. Talangi pengangkan kami gelah banci ituriken kami kam man kalak si deban ndai. KesahNdu si Badia ngajari kami gelah ula salah kami ngataken, petandaken, gelah jelma doni enda tandaina me ise kin Yesus si enggo reh i Surga nari. Amin. Sioge, njagi kai nge akapndu ikataken i bas bagian enda? Markus pasal 8 ayat 27. Halaman 47. Jenari lawes Yesus ras ajar-ajarNa ku kuta-kuta sekelewet Kaisarea Pilipi. I tengah dalan, isungkun Yesus ajar-ajarNa nina, "Ise kin Aku nina kalak e?" Erjabap ajar-ajarNa nina, "Piga-piga kalak ngatakenca maka Kam me Johanes Peridiken. Deba ngatakenca maka Kam me sekalak nabi i bas nabi-nabi si nai nari." Nungkun ka Yesus nina, "Kam kuga nindu? Ise kin akapndu Aku?" Erjabap Petrus nina, "Kam me Mesias si ijanjiken Dibata." E maka inasehati Yesus ajar-ajarNa nina, "Ula kataken man ise pe kerna Aku." La ituriken, oh, ngasa 30 ngenca? Ue ma? Iya, ngasa 30 ngenca. E maka inasehati Yesus ajar-ajarNa nina, "Ula kataken man ise pe kerna Aku. Adi kam sisada ngogesa, kai nge banci siantusi? Kai nge isi bagian cerita enda?" Siulihi ka sioge. Jenari lawes Yesus ras ajar-ajarNa ku kuta-kuta sekelewet Kaisarea Pilipi. Enda inganna. I tengah dalan, kalak enda la naik mobil, erdalan. I tengah dalan isungkun Yesus ajar-ajarNa nina, "Ise kin Aku nina kalak e?" Jadi janahna erdalan e sungkunna, "Nina kalak e begindu, ise nge Aku?" nina. Lit ka pemegi ajar-ajar. Erjabap ajar-ajarNa nina, enda me si begina bas kalak nari. Piga-piga kalak ngatakenca, jadi la ka bos kalak ngenca melala. Piga-piga kalak ngatakenca maka Kam me Johanes Peridiken. Ntah engkai maka kataken kalak jelma si nterem Yesus ndai Johanes Peridiken pe la ka bos sieteh. Deba ngatakenca maka Kam me sekalak nabi i bas nabi-nabi si nai nari. Enda nabi nge Yesus enda nina kalak. 29. Nungkun ka Yesus nina, "Kam kuga nindu? Ise kin Aku akapndu?" Erjabap Petrus nina, ia me mewakili ajar-ajar si 12, Kam me Mesias si ijanjiken Dibata. Kam me Mesias si ijanjiken Dibata. Kai ertina enda kari si nin. E maka inasihati Jesus ajar-ajarNa nina, "Ula kataken man ise pe kerna Aku." Ilarang. Gelah ula kataken kalak enda man ise pe maka Jesus ndai me Mesias si ijanjiken Dibata. Kai me akapndu ate Markus ikatakenna bas bagian enda? Sada. Pang Jesus nungkun man ajar-ajarNa, "Ise kin akapndu Aku enda nina kalak si deban?" Jadi nandangi Jesus enggo me melala pengangkan jelma si nterem. E lebe sada. Tapi ajar-ajar enda kuga ka kin pengangkanna? Jadi jenda banci idahndu lit dua golongen jelma si atena ngantusi ise kin Jesus. Ya. Enda enggo seh Markus pasal 8. Banci nge kutambahken sada bagian, berarti pasal 1 nari ngasa seh pasal 8 enda, sada ngenca ate Tuhan Yesus katakenna. Kai? Sada kal ngenca atena katakenna. Mulai pasal 1 nari ngasa seh pasal 8. Kai akapndu je atena ikatakenna? Gelah seh maka Yesus itandai ajar-ajar. Ya, jadi banci nge bas perukurenta sebagai pengkhotbah, oh, adi bagenda, khotbahku banci kari melala salah. Sebab Yesus sada ngenca sura-surana, mulai pasal 1 nari ngasa pasal 8, gelah itandai kalak enda ise Yesus. Jadi banci katakenndu, kam kuga bandu ertutur, sitandaan, perkenalen, kai bahasa Karona. Enggo me tandaindu si anuah kade-kadenta bage uga ni kena. Ah? Uga ni kena. Tandaindu kang ia bage uga. Ban enda nge konsepna bas telu ayat enda. Sada kal ngenca atena katakenna, adi bahasa Indonesia la ker leket teku. Iya. Adi bahasa Indonesiana begini ya. Iya, enda ia. Perkenalan. Gelah sitandai. Adi enggo sitandai, maka seh kita tek man bana. Enda artina je, tek man bana. Jadi enda kin nge adi kam ngajari kalak. Ya. Setiap kita ngajar, adi sungkunndu Markus, sungkunndu Injil Johanes, la banci la ate kami petandaken si reh i Surga nari ndai, ban ise pe labo nandaisa ia. Jadi, enda lebe si jimak. Enggo me akapndu bas pusuhndu adi kam khotbah, gelah tandai kalak si reh i Surga nari ndai. Ise kin ia? Adi enggo tandaina, maka seh kari ia tek man bana. Tek ertina sama ertina ngendesken. Ya. Ngendesken geluhna. Enda kari akhirna. Jadi kuakap enda ngenca ate Tuhan Yesus ikatakenNa man ajar-ajarNa. Enggo seh kita pasal 8. I tengah dalan, menurut kalak si deban, ise akapndu Aku, kata. Begina, melala cakap kalak mengenai ise Yesus. Lit deba ngatakenca, ise nina ndai? Johanes Pembaptis. Engkai maka katakenna ia Johanes Pembaptis? Ya, melala kari alasenna, kemungkinenna ban khotbah Tuhan Yesus ras khotbah Johanes Pembaptis seri. Bertobatlah, ma bage? Bertobatlah, banci. Ya, engkai ka maka katakenna ia sekalak nabi? Nabi peseh kata Dibata. Ija-ija pe Yesus ngajar peseh kata Dibata. E maka nina jelma si nterem. Lit pendapat kalak nandangi ise Yesus. Reh ka nina Tuhan Yesus, labo komentarina salah ajang kalak ah ndai ntahlah salah. Ia merincuh, "Adi kam kuga nindu, ban kam ajar ajarKu. Adi kalak si deban, salah ajarna, lo diati Tuhan Yesus pe." Doni enda gia dah kam melala kalak ncakapken ise Yesus. Labo kuidah megelut Tuhan Yesus. Lang usur kal nge ihina kalak Yesus isalibken, tapi labo menghina agama Kristen. Yesus itawa-tawai, Yesus ihina, Yesus olo-olo, la lit kai pe nina Yesus. Ya. Tapi nindu ise Yesus. Ban enggo seh pasal 8. Jadi bage pasal 1 nari mulai Yesus ngajar, sada ngenca tujunna. Gelah itandai ajar-ajar enda, ise kin Aku. Enggo gol khotbahndu? Enggo gol akapndu banci enda bas otakta, mulai pasal 1, pasal 2, pasal 3, ngasa seh pasal 8, enggo melala begi kalak mengenai ise Yesus. Ajar-ajar pe begina, begina. Tapi si menjadi persoalan man bandu, kam menurut kam ise kin e bage? Uga nina ajar-ajar jabapsa, "Kam me Mesias." Enca ge benar jabapna, kai nina Yesus man bana? "Ula kataken man kalak si deban." Engkai? Adi benar nge jabapna. Ntah pe kerina nang benar jabap kalak enda ndai. Johanes Pembaptis pe ntah benar ka nge. Bertobatlah nina ma bage. Nabi pe ntah benar ka nge. Mesias pe ntah benar ka nge. Tapi secara pudung ngenca katakenna, "Ula kataken man ise pe." Kai me akapndu adi kam khotbahkenca i jenda? Sulihi ka, sada ngenca tujun Tuhan Yesus adi bage, Ia ndai reh surga, ku doni Ia, ise pe labo nandaisa. E maka ipetandakenna saja dirina anjar-anjar, arah Ia ngajar, arah Ia ngadakan mujizat. Ma bage? Ya, sana arah babahta, arah perbahanenta, maka banci kita tandai kalak. Gundari enggo mulai tandai kalak maka Yesus sebagai Johanes Pembaptis, sebagai nabi. Adi kam si nggit erlajar, kukataken sada. Enda kerinana si kataken enda pengakuan Raja Herodes si enggo menggel takal Johanes Peridiken. Enda bas babah Herodes nari nge ndarat. Maka Herodes nge ngatakenca, adi nindu kari bas ntah nggit kam mempelajarisa lebih dalam, banci kari kam jumpa e i bas Lukas pasal 6, i ja Tuhan Yesus, i ja Herodes, ibegina cerita Tuhan Yesus, nina, "Ia kap Johanes Pembaptis si enggo kupenggal takalna ndai, e maka enggo lit kuasa man bana." Enda me adi pelajarindu kari. Nina kalak, Johanes Peridiken, nina kalak sebagai nabi, ipinjam kalak, ikataken Herodes ndai. E maka kalimat enda kerinana rehna bas babah Herodes nari. Adi ngasa jenda, malakakndu mesera pesehsa. Nindu ise dage ia. Ula sioge enda. Umpamana sungkun kalak kam, "Ise kin nge Yesus e nak?" nina, uga bandu nurikenca? Ise kin ia man bandu? Adi man bandu ise Yesus? Gelah kari sibandingken si bas buku enda ras si ieteh kita. Kai kin ertina adi kataken ia Mesias? E, malah sieteh ma? Ya. Sada kata ngenca. Mesias ertina Tuhan, Mesias artina Allah, Mesias artina Juru Selamat, Mesias artinya Yahweh. E, malah mesera. Tapi pakena bahasa Mesias enda bahasa kai kin? E, bahasa Ibrani, lau bahasa Indonesia. Ertina iurapi, itama bobo minyak man raja, imam ras nabi. Tapi imam, nabi ras raja gundari lit i bas sada jelma gelarna Yesus. Adi mbarenda, sada jelma ngenca. Dibata ngenca imam, Dibata ngenca nabi, Dibata ngenca raja. La lit telu jabatan. Tapi genduari enggo banna jabaten-jabatenna, gelahna reh jelasna, maka Yesus ndai Mesias. Mesias si kuga? Mesias si kuga nina je? Nina ajar-ajarna, kam kap. Pengakun Petrus ma, "Kam me Johanes Peridiken, debaka kam me sekalak nabi. Nindu ise aku?" "Kam me Raja Penampat si ijanjiken Dibata." Jenda banna raja. Ha? Bahasa Indonesia banna Mesias. Ha, raja, imam, sada ertina e. E me mengatakenca maka ia Allah, maka ia Dibata. E saja enda. Jadi gundari enggo me seh kapndu pengangkanndu. I bas pasal 1 umpamana ogendu Markus. Idahndu nge je nuduhkenca maka Yesus enda raja, maka Yesus enda me imam, maka Yesus enda me nabi. Mulai pasal 1 nari, ngasa seh pasal 8. Oh, enggo dibage khotbah aku, kai pe kukhotbahken. Harus kari ujungna, maka seh min ngaku ia Yesus ndai me Dibata. E ujungna. Umpamanalah, me ingetndu Markus pasal 2? Ingetndu? Kai je ingetndu ya? Adi la kin Dibata, labo banci nasapken dosa. Isasapkenna dosa kalak ndai, e mengatakenca ia ise? Dibata. Ya. Terus kari ku arah pudi. Pasal 1, kalak setanen. Ipelawesna, ma pelawesna, ngatakenca ia ganjangen asangken jelma, ia ganjangen asangken setan. Di atas setan cuma sada. E me Allah sendiri. E kari aku je. Jadi bicara cerita kai pe bandu ceritana. Adi jenda ujungna, la banci la sikataken Yesus ndai me Dibatana. E maka, adi enggo kentandaindu e Dibata ndai, enggo me kam pang ngendesken geluhndu man baNa. E kesimpulenna. Adi nabi ngenca ia, kernepkenna kari kita. Nabi mas tak ma talun ban setan. La begi. Ma Dibata ngenca ganjangen, adi nabi ma talun ban setan. Adi pendeta ma talun ban setan. Ue, kuah kin maka kita mbiar-mbiar. La kap kam pang bagena erjibaku. Adi pendeta talun ban setan, e ma jabaten. Si la talu ise? Ue, Yesus si bas ia ndai nge la tertaluken. Kam pe talun ban setan. Ban Dibata, setan, manusia. Kam pe talun ban setan, lo kam gersengget. Gundari melala kap pengusiren setan bas YouTube. Talun kuidah ban setan ndai ia, rigep nang kuidah. Adi jelma ma talu banna, adi jabaten pe talun banna, si la talu ise? Oh, Yesus ndai ula kam silap, je kap kam kita langan teguh e. Oh, ya pendeta pekabar Injil siap nge banna kerinana. Wah, jelma ia. Tapi adi Yesus ndai e lang. Banci turunna Dibata, malaikat, malaikat ndai ma setan, turunna me manusia. Turunna kam lembu, engkai maka banci sijukjuki gung lembu ma bage, ban kam ganjangen. Jadi enda me si ate Tuhan Yesus iajarkenNa man murid-muridNa. Enggo nge seh. O anakku, dosandu enggo ialemi. Ise pe la banci nasapken dosa, adi la kin Tuhan Yesus. Ise? Dibata ngenca banci, nah, e ma bage. Toto, kutotoken pe kari, labo dosandu nakta, ula kam tek. Air suci, labo. Perjamuan kudus, labo. Sebab Dibata ngenca banci nasapken dosa. E maka adi la seh beritakenndu Yesus ndai me Dibata, e kai pe labo jadi. E manusia ngenca. Ue, e maka ndai kam sengget ma. Pendeta pe, rasuk setan, rasuk setan pendeta. E ma jabaten. Adi jabaten ma ganjangen nge malaikat asangken jabaten, jabaten enda ma kita ngerbanca. Siap nge banna. Tapi adi Yesus, e la banna siap. Wah, enda masuk ndai. Jadi adina lenga kita seh je, oh, aku lenga kap seh khotbah aku, Yesus nasapken dosa bage saja, tapi bas pusuhku labo aku punya dasar. Yesus ndai Dibata. E, la lit gegeh iman. Berarti kam labo khotbah berdasarken imanndu, kai si ikataken kalak, e bage si Ayub ma. Engkai kap ndu maka reh pencoban man Ayub? Sada kal nca suru-suru Dibata, nina kalak nina lalap. Nca ge keri-kerinana maka turah me kiniteken si Ayub. Mbarenda nina kalak ngenca. Gundari niku. E maka pencoban man Ayub, sada ngenca sura-sura Dibata, gelah ulanai nina kalak. Tapi ningku sendiri. E maka jenda merincuh Yesus, ula nina kalak ise Yesus. Tapi nindu sendiri. Gundari banlah. Oke, kami enggo seh, maka tek kami Yesus e Dibata. Kai dasarndu ngatakenca Yesus ndai Dibata? Adi ogendu Markus pasal 1, ngasa seh pasal 8. Bas kai idahndu? Pasal 1, setan talukenna, ma bage? Nca ge enggo ka kubegi, setan pe ngaku maka ia me Anak Allah si meganjangna. Tapi aku labo percaya kai nina setan. Sabap setan kai? Perbual nge. Talu bana setan, talu bana. Kai nari ka kari si deban? Oh, kuinget ka ia, man lau pe ngadi nina, ganjangen ia asangken lau. E maka enggo ka kurukur. Adi bage, ia kuakap enda si nepa lau ndai maka enggo sinik. Oh, enda kan jangan ka aku akap, oh, anakku, dosandu nggo ialemi. Ise pe la banci nasapken dosa, adi la kin Dibata, enggo ka tambah pengangkanku. Oh, lit ka kalak mate, ipekekena ka. Ise pe la banci pekeke kalak mate, selain Dibata ngenca. Berekenna kesah man bana, e maka enggo erbagesna kutandai, Ia me Dibata si enggo reh i Surga nari ndai. E ngenca gol khotbah. Lit sungkunenndu ko pe denga lit penungkunenndu. Jadi enggo me jelas khotbahkenndu maka Yesus ndai Dibata i bas bagian Markus 1. Sebab Markus 1, ogendu gia ayat pertama kai nina. Markus pasal 1 ayat 1 kai nina. Kam ngogesa yo. Kai nina Markus 1 ayat 1? Oh, enda me Berita Si Mehuli kerna Yesus Kristus, Anak Allah. E ngia. Saja la mis pekat, la mis kal kerinana cidahken Yesus, ise Ia gelah banci kita tek arah kita rukur. Sabap adi arah kita tek, arah kita rukur, uga pe kerina kalak lanai mempan. Ya, enda ia kata kuncina. Maka kam enggo babaindu kalak rukur ia. Ya, umpamana, khotbahkenndu Markus pasal 2. Maka ia banci rukur, musti katakenndu, ia ndai reh pang-pangen, nak. Ia ndai reh kalak perdosa. Enca reh nina Yesus kakndu, "O anakku, dosandu ialemi." Ikataken guru-guru agama ka, cuma Dibata ngenca banci nasapken dosa. Benar guru-guru agama ndai. Enca tambahina ka. Oh, ku rumah la kam, angkat tilamndu. Dua enda la banci la maba pengangkanku, maka Ia nge Dibata e. E me selangkah demi selangkah. Ya. Banci katakenndu Anak Manusia berkuasa nasapken dosa i dunia enda. Banci katakenndu e. Tapi labo gol. Adi la kin arah pudina, pan Ia Dibata e nge maka banci isasapkenna. E rahasiana. Ya, banci 10 kali katakenndu Anak Manusia berkuasa nasapken dosa i dunia enda. Tapi labo dosana sasapken, ban labo seh katakenndu, Ia Dibata e, nak. E maka banci dosanta isasapkenna. Lala enggo salah kam khotbah lalap. Megang bandu suarandu, Anak Manusia berkuasa nasapken dosa i dunia enda. Tapi sada pe la lit dosana sasapken. Ban la arah pudi, Dibata ngenca banci nasapken dosa. Yesus si reh i Surga nari ndai Anak Dibata, e maka pang Ia membuktikenca. Bas perkatanNa ras perbahanenNa, la lit Dibata si deban, Yesus Juru Selamatku ndai, nggit ko ngalokenca. E maka na gol. Enggo idahndu i ja ruah si ndekah suan si mbaru. Ya. E maka dalam kalimat enda banci nge ulih-ulihindu, tapi ate Tuhan Yesus sada ngenca. Ise Anak Manusia? Enda me raja, adi bahasa si debanna raja ma, adi bahasa Indonesia Mesias Anak Allah. Ya, jenda enggo lompat sitik kal orang penterjemah bahasa Karo, pindahkenna jadi raja. Ya, si debanna la Mesias Anak Allah. Tapi sada ngenca ertina menunjukkan bahwa Dia adalah Allah. Jadi enda me golta khotbah ndai. Tah kai iajarkenndu? Adi lenga akapndu seh pengangkanna, ula kataken Yesus ndai Allah. Timai ngasa turah Ia. Ya. Ya, ngasa turah. Oh, e maka bagenda nina. Oke. Ya. Ya. Adi lang, labo gol. Anak Manusia erkuasa nacapken dosa i doni enda. Ise kam nggit dosandu cacapken, gelah Yesus nacapken dosandu. La gol. Si gol Yesus Anak Allah ini, Allah sendiri. Dibata ngenca banci nacapken dosa, uga nina ndai guru-guru agama ndai, e maka ibuktiken Yesus Ia Anak Allah. Ia me Dibata si tuhu-tuhu. Ndai ersada ras Dibata i Surga, Kata e jadi manusia, ringan i tengah-tengahta, enggo idah kami kemulian si lit i bas Ia ndai, e maka tuhu-tuhu me Ia, Dibata si nggeluh lit i tengah-tengahta. E maka gol dosa kalak ndai banci isasapkenNa, enggo turah pengangkanNa. Melket ndai tanNa, enggo turah pengangkanNa, Ia sendiri reh ku lau, banci beruhina sendiri, la pe iajari. Tapi adi la, tehsa ah ndai lau, babana ngelalap melketna ndai. Kam ngenca murihisa sentisik, tapi erdosa ka kari ia, labo ia beluh mbabasa tanna ndai ku lau, ban i je ngenca banci naktak dunutna ndai. Lit sungkunenndu, kope denga siterusken sada kalimat arah tero. Wah. Oh, makana ban langa seh pengertin Petrus nandangi Yesus, bicara katakenna pe Ia Mesias, Ia Anak Allah, terus ndai uga nina. Ayat 30. Ue, enda mateku kujelasken. Engkai akapndu maka enggo tehsa Mesias, tapi ula ajarken? Jenda kuban piga-piga penjelasenna. Buka kuban jenda. Mulai Yesus tubuh ku doni, mintes Ia terlibat dalam military power. Mintes Ia terlibat dalam military, gua bandu ngatakenca. Mintes Ia terlibat dalam angkatan bersenjata. Apalagi dikatakan Dia raja. Mintes idahndu terlibat Yesus, Matius pasal 2, sanga kalak guru i timur nari seh ku Jerusalem, jumpaina me Raja Herodes, i ja kin raja si tubuh e? Mintes Ia masuk dalam dunia politik, military power, orang Israel bangkit akan mengalahkan Roma. Ku je lawesna. Engkap maka mon-mon adi kita erhalo-halo, enga ku mbiar. Enggo ka turah kai. Gegeh yang baru. Ada lagi organisasi yang baru. Ya, padahal ndai kita labo e. Kita jujur ngateta nceritaken Juru Selamat, tapi kalak si deban ngantusisa, salah pendapatna, ban dunia bage kin lagu langkahna. Makana kita punya dasar sikin si godu-godu ndai, sinik kita, la tertahan. Tapi adi gejek kita, mis ambati kalak. Enda pengalamenta ku Pakpak Bharat. Ya. Jadi enggo idahndu, banlah bagi genduari umpamana. Idahndu genduari situasi i Gaza, bicara muncul akapndu je bagi Yesus. Kalak mate pepalemna. Nakan berekenna. Memang cocok kali ia jadi kai. Oh, jadi raja ndai. Sa jelma enda ngikutken Yesus ntah kai pe gelah ia nge untung. E maka kutulis jenda kam kari banci nge ininndu terdauhen ma. Adi Herodes ndai enggo ndatehndu, Markus 6 e ma, 14, 16 ndai. Engkai maka seh pengangkan kalak enda ia nabi, ia Johanes Pembaptis. Kari banci ogendu Markus 6, 14 ngasa 16. Oh, e alasenna. Gundari, e maka nina Yesus, e maka inasihati Yesus ajar-ajarNa nina, "Ula kataken man ise pe kerna Aku." Sebab nai nari sejak Tuhan Yesus lahir i kandang domba, mulai Matius pasal 2, Herodes sudah mau membunuh Yesus karena dia ini raja dalam bidang politik antara Roma dengan orang Yahudi. Jadi banci kari ogendu cerita gundari tidak lepas mulai dari kitab Matius. Antara politik dan antara kiniteken. Itulah sekarang. Ya. E maka ula ceritaken man kalak. Sebab tujunku labo politik mengalahkan Roma. E maka nca bage sambungna ayat piga? 31. Uga nina ayat 31. Oh, e maka i je nari Yesus ka ajar-ajarNa nina, "Anak Manusia si suruh Dibata la banci langkai ngenanami mbue kiniseran." Bingung ajar-ajar. Pengangkan ajar-ajar, Mesias, setan banna talu, berarti dia sudah lebih tinggi daripada semua kerajaan Rom. Satu hari akan bisa dikalahkan Yesus semua Roma yang begini hebat. E maka ingetndu ka, yang tidak punya pedang, dayaken jubah, tukur, oke. Tukurna ka pedang, oke. Sanga tangkap Yesus juga. Saat, karena dalam otak murid-murid ini military power. Mari kita perang. Karena orang Roma menjajah Israel dalam zaman ini. Masuk dunia politik. Tah banci kari idahndu hebat dunia politik menghancurkan secara kiniteken. Ya, e makana nikundai enda makana ula kataken. Sebab Tuhan Yesus reh ma labo angkat besi, ma labo angkat senjata, pedang dimakan oleh pedang. La pernah ibayangken kalak, lit gegehna, la pakena. Enda sada rahasia yang paling tersembunyi dalam kekristenan. Lit gegehna, la pakena. Jadi ula kari kita sengget. Oh, dunia politik kak mematikenca kiniteken enda. Enda politik besar ya. Politik besar antara Israel dengan Roma. Roma 400 tahun menjajah seluruhnya. Kekuasaan ada di tangan orang Roma. Termasuk Yerusalem, semua dikuasainya. Sekarang datang pemimpin yang baru, namanya Yesus. 5.000 orang bisa dikasih makan. Orang mati bisa dibangkitkan. Setan-setan bisa diusir. Cocoklah dia ini menjadi apa? Jenderal, diangkat menjadi Raja Daud yang akan datang. Apalagi dikatakan dia adalah keturunan Raja Daud. Pasti kita akan mendirikan negara Israel mulai saat Yesus lahir. Terjadi langsung peperangan membunuh anak-anak yang ada di Rama. Enda me resikonya. Jadi banci arah cerita enda idahndu bahaya kakken. E maka aku mintes ku kam da apa, kam daun. Mintes kututupi. Adi enggo lit isu si bage, aku la kap politik. Oke. Aku enda anak manusia harus ngenanami kiniseran. Ban ajar-ajarna ndai pengangkatna nandangi Mesias e me iurapi. Ini kalau orang Israel sekarang kan menunggu datang Mesias. Ya. Jadi banci kam, kam pikir banci kam turah ku je. Maka idah kalak banci. Wah, mari si proklamirkan. Tapi di balik orang lain, oh, ini sudah musuh. Muncul lagi gerakan yang baru. E maka ula ceritaken adi enggo petandaindu aku. Tandai dalam arti apa? Tandai dalam arti militer power. Daud yang dulu yang sudah mengalahkan seluruh Palestina, yang sudah mengalahkan seluruh tanah Kanaan. Sekarang inilah orangnya. Tidak bisa salah lagi. Dari semua kuasa, kalah dibuatnya. Karena itu, mari kita angkat dia menjadi apa? Raja. Salah. Ini bukan raja angkat bedil. Ini raja orang yang menyerahkan nyawanya mati untuk menebus dosa. Dia bukan membebaskan kita dari military power yang menguasai Israel, tapi dia punya kuasa, "Anakku, dosamu sudah diampuni." Beda ya. Ya. Lit sungkunen dua ayat ndai. Ya, maka payo seh min ngasa salib sieteh. Adi salib ma lanai lit bedil. Adi enggo man bandu kuserahken kesahku ma lanai kai pe je. Enda me ruah si ndekah suan si mbaru, si ndekah ndai inget kalak enda, ugana sanga jaman Musa, ugana sanga jaman Josua, ugana sanga hakim-hakim, kerinana menang ia. Sekali enda lebih hebat daripada semua. Lebih hebat dari semua nabi-nabi. Tapi nabi yang satu ini, marilah kita ke Jerusalem, supaya Anak Manusia harus mengalami kai? Kematen. Enggo bingung. Simon Petrus pe gua nina, "Lanai kutandai ndai. La kueteh ise." Oh, lanai kuangka. Adi marenda kuangka nge ia, kata. Genduari lanai kutandai ia. Engkai maka la tandaina? Akapna kin ndai Yesus enda anak Daud menjadi raja mengalahkan Roma. Genduari enggo kerbu ia, "Ampunilah Daud dosa orang ini." Wah, heran nih. Enda lanai kap bagi si kuukurken ndai atena. Idahna melala nurung, ih, jago ka enda atena. Nurung bas lau dapi tehsa atena. Iya, itulah kurang lebih. Lit denga sungkunenndu? Weh, weh. Weh, begina Yesus ningku ndai kutangkap, Markus pasal 6 ayat 14 ras 16, begi kalak enda. Oh, poin-poinnya saja lagi ya. Sini lebe Markus pasal 1. Pasal 1 lebe ayat, pasal 1 ayat 21. Sekalak si setanen. Enggo pepalemna? Ipepalemna jelma si nterem. Ipepalem Yesus sekalak si pangpangen, Markus pasal 2. Langsung saja kita pindah, idilona Yesus si ku Lewi. Kuasanya terhadap yang tidak berdosa. Ya, makana adi nungkun ate, ibanna kari malem i bas wari Sabat. Pasal berikutnya, penungkunen karena wari Sabat. Maka Yesus me Tuhan atas hari Sabat. Pasal 3 ipepalemna ka me sekalak si mate serapen pas wari Minggu. Makana nindu kari Yesus memilih ajar-ajar, berkuasa Ia memilih manusia. Maka seh me kam kari pasal 5, ipelawesna me setan-setan i apa, i Gerasa. Iya, makana jumpa kam pasal 6 itulak kalak Yesus. Engkai maka itulak? Ban akap kalak enda ia manusia saja. Seh kam kari pasal 7, isuruh Yesus ajar-ajarNa si 12 kalak ndai lawes ngabarken Injil alu dengan kata, iberekenNa kuasa, iberekenNa enda, iberekenNa enda. Enggo pindahkenNa kuasaNa ndai man ajar-ajar. Langa seh pengakuan. Maka seh me kari ia pasal 8. Jem titik balikna. Jadi dibanci idah, sada kuasa enggo lewat, membuktikan bahwa Yesus adalah Anak Allah. Satu kuasa, e me pengorbanenna. Jem titik balikna. Adi langa cukup data mengatakan bahwa Ia Yesus, belum bisa kita khotbahkan pasal 8. Ban enda kari ma kuasa kebangkitan, oh, kari arah pudi. Iya, arah pudi ya. Maka enggo nteguh kal pengangkan kalak enda mengenai Yesus enda me Anak Allah demi keperluan hidup di dunia ini. Tapi soal pengorbanan, e lang atehsa. Je mulai masuk ayat 31 ndai, e maka mulai me iturikenna mengenai kematenna. Ngasa kari masuk pasal 10, ma bage? Pasal 10 ayat 45 kak kita ma, Anak Manusia reh labo guna ilayani, tapi guna ngelayani, guna ngendesken kesahna, guna nebus si nterem jelma. Je titik balikna. E maka bicara jenda ka kita erlajar sitik nari. Nindu umpamanya Matius. Ngasa pasal 16 maka kari sungkunna. Ya, malit arah datas. Arah datas malit, nindu kari Lukas. Ngasa pasal 9 maka enggo iturikenna. Ya. Adi Johanes, la lit. Ban Johanes la perlu ajar-ajar ngaku atau tidak ngaku. Alasenna, enggo idah kami kemulianna nina mentes, pasal 10, ayat 14. Kata e enggo jadi manusia, ras enggo idah kami kemulianna, maka tuhu-tuhu me ia Anak Dibata. La perlu pasal adi Johanes la perlu e. Ban leben pengakunna, maka nah ceritana teroh. Kata e jadi manusia, lanai perlu je. Iya. E maka la lit bas Injil Johanes tentang pengakuan ajar-ajar. Pengakuanna kari sada ngenca Tomas. Nah, tuhu-tuhu me, kam me Tuhanku, kam me Dibatangku. Ban la perlu, ban Johanes la ia berangkat dari satu langkah, satu langkah. Ya, mulai dari pada mulanya adalah Firman. Firman menjelma menjadi manusia, langsung dia Dibata. Saja uga nina buktiken Yesus. Kerinana si dalanken e, e maka tek kalak ndai maka ia me Dibata. Ma bage mentes, lau jadi lau anggur, tek murid-murid. Reh pasal 2, adi la kin kam bas Dibata nari, labo mungkin bandu mujizat nina, musti kam tubuh dua kaliken nina, oke. Pasal 4, ia bas Dibata nari, ia nak teksa kerina dosangku, katanya. Kalak si deban daraten pengakun kalak nandangi Yesus. Tapi Matius, Markus, Lukas, la. Ajar-ajar banna si penting untuk menggenerasikannya nanti. Ya, e me bedana. Jadi bicara telu kali si khotbahken kuasa Yesus membuktikan bahwa Dia Allah, enggo banci si masuk kita ku je. Lit denga sungkunenta? Ih, berarti lit kap jenjangna maka banci? Lit. Ya. E maka kita berastagi la kebangkiten temanta. Ya. Temanta pernah nge begindu lit si nampati kita? Rendah kal ma? Rendah kal. E maka si isampati Yesus kari kerinana jenda. Adi tek kam, kam pe kari sampatina. E saja ngenca kata kuncina. E maka tutup arah pudi, marilah kam si latih, janah mbaban berat, maka kubereken pengadi-ngadindu. Ini khotbahnya sangat rendah. Jambur lumayan tinggi. Lit denga sungkunenta, adi bagenda salah kap aku ngajari kalak nindu. Salah kin. La si kataken kami. Si kataken kami, enda si pejore geluhndu. Ise si pejore geluhna e la katakenndu, e ngenca banci Dibata tandaina. Iya, e me si tading. La ituduhkenndu ia Dibata ndai. Je nge makana, nina ndai, ia nabi, nina si kela cocok nabi. Kata Dibata babana ku doni, nina si kela Johanes Pembaptis, bertobatlah nina, maka cocok. Tapi labo kerinana e membuktiken dia Allah. Adi nabi ma manusia ngenca. Wah, saja lit bas ia kata Dibata, maka kam terkejut. Pendeta banci kerasuken, niku sengget kam ma bage. Sa bayangkenndu, pendeta ndai Yesus lang, ia pe perdosa nge. Bas ia Yesus, e la pe kataken pendeta, la ia mbiar, ma bage. Engkai maka nai ajar-ajar Tuhan Yesus berekenna man bana kuasa ndai, oke. Enggo bias beluh kam khotbahken jadi bage? Oke, jadi gundari aplikasina. Man bandu, apai nge ngatakenca Yesus enda Dibata? Adi ogendu Pustaka Si Badia enda, bas kam apai nge ngatakenca maka Yesus enda Dibata man bandu? Bas cerita si apai? Banci katakenndu, setiap cerita tidak ada tersembunyi. Bagian apa pun dalam Alkitab ini, kalau gelarnya Injil, semua menceritakan Yesus adalah Allah. Yang mana saja pun, apalagi Injil Johanes, tidak bisa meleset. Ia pasti babandu enda me Kata e enggo jadi manusia, e Dibata ndai na agi. Ya, e maka ku jelah kita ermulih, adi ndarami Dibata kin atendu, bandu pulih tunggalndu, bandu enda, enda me Dibata si banci nampati kita. Ku jelah kita nulih. Oke. Ya. Ia me Dibata si mereken kesahta. E ka maka pasal 11 mana terakhir me bage. Pegeluhna kalak mate. Ia me Dibatanta ndai na. E maka man banalah kita ernalem. Ia, ia ngenca banci mereken lima ket roti, Dibata ngenca banci mereken rejeki. Ia ngenca Dibatanta ndai na, ia tehsa dosanta. Bage apa, bage perempuan Samaria. Buniken pe tehsa nge, ulih nakuken man bana, ban ia nge Dibata e. Ia. Enggo bias bagian enda, kari khotbah kam cuba, pilih khotbahndu, apai nuduhkenca maka banci turikenndu Yesus ndai Dibata. Oke, kuban, kela ula mesera. Sinin saja buku ntenda. Monggo. Siban, sinin saja buku si pertama. Enda. Enda. Enda ka, enda ka si meserana kal usur. Kalak bayak. Kalak bayak enda, enda Lukas mah. Oke, Lukas saja sipake. Nomor sada. Lit me sekalak pemimpin kalak Jahudi nungkun man Yesus nina, "Mareh ia, o Guru, o Guru si bujur, kai nge ndia arus kubahan gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" Ayat enda nuduhkenca jelma kerinana ndarami kegeluhen si rasa lalap, e kalimat. Enggo, erjabap Yesus, "Engkai maka katakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur sekatan Dibata ngenca." Mis ngak teridah je. Adi katakenndu Aku bujur kuga? Aku induken Aku Dibata. Ndang jenda makana la ia bertobat. Makana bas bukundu enda ndai ma lit, adi babah tangaku ma bagenda kuan keputusen arah teruh enda. Enda. Makana banci dapca kegeluhen si rasa lalap. Jadi dosana salah sada kalak bayak enda, la ia ngaku Yesus e Dibata. Labo kalak bayak enda ndalar mencakapenken je. La ia nggit ngakuisa. Aku ini kinibayaken ndai ganjangen asangken Yesus. Erjabap Yesus, "Engkai maka ikatakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur, sekatan Dibata ngenca." Secara tersembunyi, enggo makuina enda kalak bujur, enda me Dibata e. Tapi persilahangna. Berikutna ka. Tentu enggo itehndu pedah Dibata. Ola munuh. Hapal Yesus kata Dibata? Ban ia Dibata. Ma tehsa kata Dibata? Ola munuh, ola erlua-lua, nangko ula enda. Ayat 21. E maka ngaloi ia, "O Guru, kerina pedah e enggo kuikutken kitik nari." Kenca ibegi Yesus, ijabapna ia nina, "Sada nari ngenca kekurangenndu. Dayaken ertandu janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i sorga." Kaina sada nari arah pudi? Gelah idatndu erta di sorga, jenari reh kam, ikutken Aku. Adi la ia Dibata, ma lo banci bereken Yesus man bana kegeluhen si rasa lalap ndai. Ya, manggudandu telu je buktina Yesus ndai Dibata. Tapi ban la bage matanta, lalap sidah ertana ndai me jadi masalah, la ertana ndai. La ia nggit ngakuisa maka Yesus ndai Dibata. E maka dungna uga nina, sada nari ngenca kekurangenndu. Dayaken ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta i sorga, enda nari ngenca tading jenari. Reh kam, ikutken aku, datndu kari keselamaten, datndu kari kegeluhen si la lalap e, adi ikutkenndu Yesus ban Ia Dibata e. Emang cocok? La kan mesera bakenca. Ue, adi dayakenna ndai uga gelah datndu ertandu i surga pindah. Nah, adi pang kam khotbahkenca banci kam. E maka kerina si bereken man kalak musil, e jadi hartanta pagi surga. Pang kam khotbahkenca e. Aku pang. Ma bage nina Yesus? E maka ngaloi, "O Guru, kerinana peda enda enggo. Sada nari ngenca, dayaken ertandu, janah bereken man kalak musil." Adi berekenna man kalak musil, ma ia Dibata? Ma Dibata mereken nakan man kalak musil? E maka kari alokenndu joh, marutang Dibata ndai man bana, ban ia mewakili Dibata ndai, bage ka enda teorina. Adi berekenndu man kalak musil, ma Dibata ndai wakilindu, enda rakyatndu Dibata, la ia man, kubereken man bana, ban berekenndu bangku rejeki, ma bage ninta, sialoken kari ja. Aku pang ngatakenca. Man bage nina Yesus. Kenca ibegina jawabna, "Sada nari ngenca kekurangenndu, dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i surga." Engkai maka pang Yesus ngatakenca erta-erta i surga? Ban ia reh surga nari. Enggo mulai kita pindah menafsirkan Alkitab sesuai dengan konsep surga. Ruah si ndekah ndai ban tafsirkenndu lalap Alkitab ndai sesuai ras pengangkanta i doni. Engkai maka Yesus pang ngatakenca ia? Gelah alokenndu kari i surga. Ban teh Yesus kari, ia i surga nari, hartana enda simpan saja i surga. Adi berekenna man kalak musil, ban merekenndu man kalak musil, kam mewakili aku, ma aku nge Dibata, si aturna merekenca man bana. Gundari berekenndu, kari alokenndu surga. Si pediken, gelah banci kari datndu ertandu ena, mari ikut aku. E maka pang kita ngataken, setiap orang yang mengikut Yesus akan dapatnya apa? Kuja kam khotbah selama enda ya? Kuja kam khotbah enda khotbahkenndu? Adi ikutkenndu Yesus 100%, pang aku ngatakenca. La banci la ngadindu i surga. La banci la datndu kegeluhen si rasa lalap ndai. Adi nina ndai Yesus, "Mari ikut aku." Sa enda sungkunna, kai maka kai kubahan maka kudat kegeluhen si rasa lalap? Ikut Yesus. Dayaken harta gelah alokenndu kari surga. Yesus menceritakan sorga, ban tehsa piga kalak-kalak nimpan uang i sorga. Yesus itu Allah, e maka reh ia i surga nari, pang ia njaminca. Gelah idatndu erta-erta i surga, jenari reh kam ikutken aku. Ban Yesus perdalanna ku surga. Yesus berekenna kari kegeluhen si rasa lalap. Yesus labo mate, tapi nggeluh si rasa lalap. Mari ikut aku. Terusken ka gelah banci kidahndu. Nah, kenca ibegi kata Yesus, gulut kal ukurna sebab bayak kal ia, lit si nghalangisa. E saja jabapna. Lit si nghalangisa. Nikodemus, lit si nghalangisa, la ia ngadi. Kalak pang-pang, lit si nghalangisa, la ia ngadi. E maka mulih ia aru ermeriah ukur. Tapi enda ban la ia tek kai si ikataken Yesus. Enggo kuji aku. La ia tek. Dua ia la ia tek. Dayaken harta, gelah mbue hartandu i surga. Mari ikut aku. Kai si tekina? Sada, senna. Kai, enggo kudalanken undang-undang Taurat, mungkin dua ia tek. Seterusna, tuhu mesera kal kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Surga. Engkai? Ban la ia tek man Yesus. Ban la ikutkenna Yesus. Engkai makana pasal 19, enda me kalak bayak mesera dage ku surga? Lang, lo kita salah khotbahta. La ikutkenna. Enda ikutkenna. Ikutkenna persis kal sada enda timbal balik enda. Pasal 18, enda pasal 19, enda gulut ukurna. Enda ngatakenca menolak, enda ngataken juga menerima. E maka lo banci kam gagal. Lit kalak si tek, lit kalak si la tek. Si la tek gulut ukurna mulih. Si tek meriah kal ukurna ngalo-ngalo Yesus. Sukahen sada unta mentas arah lubang jarum, asangken sekalak kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata. E buktina Yesus ndai dari sorga, la mungkin kam ku surga adi la kin arah Aku. Kalak si megi Ia nungkun Ia, "Adi bage ise nari nge pagi terkelin?" Enggo mbiar kerina jelma. Ijabap Yesus, "Kai si la banci jadi i bas manusia, e me jadi i bas Dibata." Sambungna pasal 19, jadi ban Dibata, Sakeus iselamatken. Pindahken je nari ku jema. Mesera kal nge bage manusia, tapi la mesera man Dibata ini, nama la mesera. La kal mesera. Tadingkenna pajak, tadingkenna kantorna, nterem kalak, kiam-kiam, ia ma la mesera. Mari ku rumahndu, jadi me keselamaten. E maka erjabap Yesus, "Kai si la banci jadi i bas manusia? Adi kam erban keselamatenndu, ndigan kal pe la jadi." Dibata i bas Yesus ndai. Ma enda Dibata maka pe ngatakenca, "Adi bas Aku terjadi me kari keselamaten. Mari." Enda ceritana menunjukkan Yesus ndai me Dibata si tuhu-tuhu. I ja kam sangkutna mesera kalak bayak bengket ku surga? La lit. E ka konsepta teruh nari kita khotbah, labo kita datas nari. E maka enggo ka sibahas. Ih, mesera kin bage lubang jarum, masukkan unta bage galangna, enggo sesat penafsirenna. Ya, kubegi ka e khotbah kalak. Memang Jerusalem punya tembok. Enggo di Jerusalem nge jumpa tembok, lit je unta banci lewat. Engkai maka cakapken labo soal Jerusalem lit tembok-tembokna. Tembok si masukkenna jenda la mungkin adi la arah Dibata. Sebab ia nda mengusahakenna secara manusia la banci. Ya. Lit sungkunenndu dage si barenda PA kita. Apai kari atendu khotbahken nunggu banci. Sekali nda nari kita khotbah, jadi kari, iya. Enggo ka enda ruas si ndekah ndai, enda bagi, enggo salah khotbahken si enda ma. Ila Dibata ndai je ketuduhken, melala duitna, memang kalak bayak mesera bagi unta lewat enda, labo mungkin ningku lalap, katanya. Enggo salah khotbahna. La ijaminna, "Mari ikut Aku." Yesus memberikan jaminan lebih daripada uang hartanya yang banyak ini. Saja la ia nggit. Kam pe la kam nggit. Enggo la nggit juga. Timendu tanggal mainna, dekam berjut kam kartik nari ini. I ja pagi berjut? Elo banci lang, neraka kam pagi dekam gom kamar kadiola. Saja lanai banci ulihi. Dan enggo katakenna je, ma bagi kini ndai. Maka si megi-megi pe enggo mbiar. Ya. Ise nari banci terkelin nina. Adi kam usahaken calo derek. Kam enggo usahaken du dalan gelah kam ku surga. La mungkin adi kam erbanca. Mari reh kam ku Tuhan Yesus. Enda dah kam reh ku Tuhan Yesus. Ceritaken saja enda. Enda selamat, enda lang. Apai pilihndu? Weh, enda duana kalak bayak. Duana kalak bayak, la bedana. Saja enda nggit reh ku Tuhan Yesus, enda la nggit reh ku Tuhan Yesus. E kal ngenca erbanca kalak enda sirang. Lang enda buen dosana. Enda la melala kal pe dosana. Oh, la melala kal dosana, tapi e me dindungna. Kai dosana jenda? La ia nggit reh ku Tuhan Yesus, lang labo. Enda enggo seget kal ate kalak, pe kalak perdosa ni kalak, la begiken Yesus pe. Enda sada kal ngenca dosana, dosa si Adam. Adi pandu buah batang kayu la kam mate, la ia tek kai si katakenna ndai, panna. Enda pe mari ikut Aku, la ia tek. Adi kegeluhen si rasa lalap ndai kendaramenndu, mari. Enda motorna, la ia nggit ikut. Jadi uga min ndai maka kalak bayak enda ikut? Ikutken kuga akapna cocok. Ikutken kuga akapna cocok. Kai akapna cocok? Kinibayakenndu enda banci kam erbanca ku surga. Kai nari deba? Patuhindu undang-undang Taurat. Ue, La ise pe man ikuten, kam saja man ikuten. Telu je dosana. Nah, mari ikut aku nina, adina Sakeus, enda melala kal dosana, tapi sada ngenca nggit, ikutkenna. Oh, e kal ngenca tambarna, kaya enda lo melala tambarna, enda melala kal, la jadi maka gulut. Maka di melalasa pengangkanta gulut kira kap ngukur kelah ge. Nggit kam ngikut Yesus lagi. Bujur ya, mengko banci kita pe apa? Iya, toto kita. Sada nari ka itambahkenndu man kami, Tuhan kami Yesus. Enggo pe oge kami usur Pustaka Si Badia. Buen denga nge ipengaruhi cara doni kami ngogesa. Tapi pagi-pagi enda sada ngenca katakenndu, maka adi oge kami bagian pustakandu ndai, idah kami men. Maka Yesus e me Dibata si enggo reh i Surga nari ndai. Ban e me ituriken kami, maka banci Ia terkelin. Kami pe ban iturikenndu nge Kam reh i Surga nari. Janah tek kami, janah ikut kami. Itadingken kami si ndekah, aloken kami me maka kai si ikataken Yesus e, la banci la jadi ngkari i bas geluh kami. Enda me rahasia gundari Pustaka Si Badia enda. Sekali nari kami mindo meseksek. Banlah cara kami ngogesa, cara ngoge si itetapken Kesah Si Badia. Gelah ula kari cara manusia kami ngogesa, tapi sura-sura Dibata adi oge kami pustaka enda, gelah tandai kami Yesus ndai kap Dibata. I bas segi segala segi, ituduhkenndu maka Kam me Dibata, janah adi ngaku kami, i je me kami terkelin, bage ka pe si megi-megi kami. Bujur Tuhan Yesus, pang Kam jamin sekalak bayak ndai. Mari ikut Aku, jaminndu maka datca keselamaten e. Bujur Tuhan, tambahken kiniteken kami, idah kami, maka tuhu-tuhu me Yesus ndai me Dibata si man timan kami. Amin.